Hola a todos, buenas noches. Hoy voy a encender una fogata para compartir el mensaje de bendición que les prometí. Leña, ahí tenemos la leña que conseguí de madera viejita. Un poco de cartón para quemar, para que se encienda un poco. Y sillas para sentarse. Bueno, ustedes pueden hacerlo como ustedes quieran, para que se sientan cómodos. Listo, vamos. Como para encender una fogata es un poco difícil, les voy a mostrar cómo tenemos que hacer un cuadrado y dentro de ahí poner alrededor de ahí toda la leña. Van a ver cómo así vamos poniendo alrededor del cuadrado. Como ven, se quemó el cartón y la brasa y sale un poco de humo. Vamos a esperar que se encienda. Vamos a soplar. Pues vamos al otro lado porque está mucho. Está mucho humo. Vamos por aquí. Vamos. De la vuelta entera. Vamos a de aquí, de cerca de aquí. Vamos a ventilar un poco, ¿no? Está fuertísimo. Ya. Como ven, el fuego se extiende y se enciende la fogata. Si tenemos de dedicación, bueno, no costó mucho porque como ya había un poco de ceniza, como es de brasa, entonces era más fácil. Y así la fogata está encendida. Tengo unas como ramitas para quemar, que vean qué tan fuerte es el fuego cuando se pone. Uno con otro. Y así, nuestra fogata. Y ahora encendí una vela usando este palito. Encendí el fuego. Y así tenemos luz. Una vela. Para empezar este mensaje, quiero sentarme un momento para explicarles un poquito. Entonces vamos a ver la fogata mientras escuchan el mensaje. Quiero hacerles una pregunta. ¿Quién quiere avivar quién quiere avivar su fe? Dice que para avivar nuestra fe necesitamos 3 cosas. Dice primero, ¿con quién compartes la vida? ¿Con quién compartes tu vida? O solo vas a la iglesia a veces, solo de vez en cuando, o solo los domingos. ¿Realmente quieres una fe fuerte y viva? O reavivar tu fe. Porque aquí es donde tú te sientas. Dicen, tengo que saber dónde yo me siento a nutrirme. Porque a veces nosotros buscamos el calor de otros fuegos peligrosos. Y lo que necesitamos es el fuego de Dios. Dice el tiempo se detiene cuando vas a encender una fogata. ¿Por qué? Porque para encender una fogata, dice que es así mismo, dice que es nuestra, se va a terminar el fuego. Así mismo es nuestra vida espiritual, nuestra fe. Es como una fogata que necesita de tiempo para encenderla, de dedicación, de búsqueda de cosas secas para encenderlo y alimentar su fuego. ¿Por qué? Porque esta es un milagro, es la fogata. Cuando tú pones cosas secas, eso se enciende, ¿verdad? Entonces dice que la fogata es un milagro, que necesita crecer y que necesita proveerle de hojas secas para encenderlas. Ahorita como ya se termina, vamos a poner un poco más. Espérenme un momento. ¿Sí? Otro poco, pero ustedes saben que para nosotros también, igual que una fogata, cuando le proveemos cosas secas se enciende, así mismo nosotros
para poder crecer y avivar nuestra fe. Nuestra fe que es necesario, quién sabe. Es necesario leer la palabra, ¿verdad? Entonces vamos a leer un versículo que está en Mateo. También requiere de paciencia para buscar un libro de la Biblia y buscar el texto. Vamos a ver. Un ratito. Vamos a buscar Mateo 5:16. Aquí está. ¿Qué dice? Hagan brillar su luz delante de todos para que todos puedan ver las buenas obras de ustedes y alaben al Padre que está en el cielo. Entonces, ¿qué dice aquí? Hagan brillar su luz delante de todos. Vamos a ver Hebreos que habla de la fe. Vamos un momento. Voy a buscar la ola que está un poco más atrás de él, casi en la última parte. Buscar sobre la fe, un poquito lo de los perros. Esperamos hasta que se lo encontré, pero los perros no hacen silencio. Vamos a leer. Dice, la fe es la garantía de lo que se espera y la certeza de lo que no se ve. Gracias a ella fueron aprobados los antiguos. Por la fe entendemos que el universo fue formado por la palabra de Dios, de modo que lo visible no provino de lo que se ve. Y aquí hay algunos que han vivido por la fe. Aunque todos tuvimos un testimonio favorable mediante la fe, ninguno de ellos vio el cumplimiento de la promesa. Se dio para que ellos no llegaran a la meta sin nosotros, pues Dios nos había preparado para algo mejor. Así como les dije, ahorita se está volviendo a encender la fogata. Sigamos viendo la fogata. Mira cómo se hizo de color rojo. Sigamos. Como les dije, la fogata es un milagro, el milagro del fuego, y ese milagro es el fuego de Dios. Porque el único que puede calentar tu hogar, tu alma de joven, también, sí, y a veces porque nosotros, si no te calientas con el fuego de Dios, tu corazón, con la palabra de Dios y una relación con Él, a veces buscas calentarte con otros fuegos peligrosos. Entonces aquí Dios nos está confrontando que escojamos la luz o la oscuridad en esta fogata. La pregunta es si amamos al Señor con todo nuestro corazón, debemos buscar su fuego, ¿verdad? Entonces de eso se trata este mensaje. La luz, como vemos aquí, somos nosotros las que está ahí cerca de la fogata. Y dice que nosotros encendemos esa gran fogata. Es así delante, como dice, hagan brillar su luz delante de todos para que todos puedan ver las buenas obras de ustedes y glorifiquen a Dios que está en el cielo. Entonces, por nosotros es que puede lograrse esto. Y porque Dios está con nosotros, Dios amamos a Dios y Él enciende el fuego en nuestro corazón. Así como en la fogata, miren, necesita solo un poco de más leña y leña o de cosas secas para encenderse. Así mismo nosotros necesitamos de la fe de Dios, el fuego de Dios, para nutrir nuestra fe y crecer más y más, hacernos más fuertes. Porque se ha visto que a veces el fuego crece mucho más alto, pero ahora solo se quedó en este tamaño. Entonces lo podemos encender mucho más grande. Y ese es el mensaje que tengo para ustedes. Que Dios les bendiga. Uy, cuidado. Algo que olvidé mencionar es, dice que a veces nosotros deseamos tener una fe fuerte y viva, una vida espiritual. Queremos una vida espiritual fuerte, pero a veces tenemos una vida espiritual como de un fosforito, que a veces cogemos y pedimos algún consejo al pastor, encendemos uno. Imaginen cuánto tiempo dura un fósforo. Ahorita que estoy afuera dura poco, pero miren cuánto dura. Entonces, a veces nosotros queremos vivir una vida espiritual. Queremos tener una vida espiritual de fosforito.
A veces vamos y servimos al Señor, ya, se apagó otra vez. Y así vamos gastando, vamos viviendo así. Una fe de fosforito, imagínense. A veces vamos a la iglesia solo los domingos y compartimos con los hermanos y nunca más. Y de leer la Biblia tampoco a veces, ni oramos a veces, ¿verdad? A veces así estamos a veces. Pero la cosa no vivir de esta manera, sino tratar de encender una fogata en nuestras vidas. Así que con el último fosforito, de pensar bien cómo está nuestra relación con Dios ahora. Que no sea así que esté fría, que esté apagada en nuestros corazones, sino que esté encendida. Vamos a apagar la vela porque que vean. Ahí se terminó. Ya mismo terminamos también con la fogata. Eso es todo. Dios les bendiga y que piensen mucho en cómo está su vida espiritual o cómo está su fe. Eso les dejo con ese propósito y ese mensaje. Que Dios les bendiga en esta noche. Y también les agradezco por estar en mi grupo de bendición, los que están. Y esta es la cuarta o quinta sorpresa que les tenía. Y ahora llegó a su fin. Ya tendrán más sorpresas para ustedes pronto. Miren, se formó una carita. Ya está la brasa queda encendida hasta el fin. Entonces nuestra fe espiritual, así como la fogata, se mantiene, miren, hasta días a veces. Miren cómo se mantiene la brasa encendida. Solo necesita poner un poco de cosas secas y vuelve a encender, verán. Un poco soplar. Ahorita no mucho, pero no enciende, pero un poco más de soplar sí se podrá encender de nuevo.